A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx hoqc jienv Da'yietv Saa^mu^en nyei sou borqv jienv mingh orqc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv taux naanc. Taux naanc naaic se jangx biaux naanc zingh fai biaux kuonx naanh. Maaih ziex nyungc kuonx naanh dongh wuov hoic zuqc mbuo nyei maengc, mbuo oix zuqc biaux. Ninh mbuo gorngv taux naaiv se hnangv jangx benx yietc nyungc dongh wuov mbuo zuqc gaanv jienv biaux cuotv mv kang sic, biaux cuotv mv norm dorngx mingh wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo maaih manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Njoux Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh, weic Njoux Ziouv korv-lienh, baamh mienh haih ndortv deix nyei. Baac maaih deix muangx Saadaan nduov, maaih gamh nziex ndortv deix nyei, bingx zoux guv guaix nyei jauv. Mueiz jiex ganh dauh maaih nyei zingh nyeic, mueiz jiex caux nzauh heix, caangv longc hatc maaz nyei jauv. Maaih bungx youh yiem Ziouv Tin-Hungh, maaih gamh nziex taux zuiz-gunv, taux hnoi zuqc buangh Tin-Hungh. Ziouv Yesu dunv yunh cing-nzengc wuov dauh, guv guaix jauv maiv haih gapv jienv Ziouv yangh, maiv haih mingh ndaangc aa fai yangh wuov nqa'haav. Singx Lingh qaqv cing-nzengc hepc wuov diuh jauv, sienx Ziouv nyei mienh zuqc faix fim taux. Nzuih gorngv hnamv Ziouv gauh, baac hnyouv ganh yangh diuh jauv. Taux wuov hnoi buangh Ziouv Tin-Hungh, maiv haih huin zaiv mbiauh bung, mouz dauh zuqc buangh dingc zuiz. Njoux Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh, weic Njoux Ziouv korv-lienh, baamh mienh haih ndortv deix nyei. Baac maaih deix muangx Saadaan nduov, maaih gamh nziex ndortv deix nyei, bingx zoux hoic nyei jauv. Mueiz jiex ganh dauh maiv nyei zingh nyeic, mueiz jiex caux nzauh heix, caangh longc hatc maaz nyei jauv. Maaih hnoi bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, maaih gamh nziex taux zuiz-gunv, taux hnoi zuqc buangh Tin-Hungh. Ziouv Yesu dunv yunh cing-nzengc wuov dauh, guv guaix jauv maiv haih gapv jienv Ziouv yangh, maiv haih mingh ndaangc fai yangh wuov nqa'haav. Singx Lingh qaqv cing-nzengc hepc wuov diuh jauv, sienx Ziouv nyei mienh zuqc faix fim taux. Nzuih gorngv hnamv Ziouv gauh, baac hnyouv ganh yangh diuh jauv. Taux wuov hnoi buangh Ziouv Tin-Hungh, maiv haih huin zaiv mbiauh bung, mauv dauh zuqc buangh dingc zuiz. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux, jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux E^li nyei i dauh dorn. Ninh mbuo zoux nyei jauv zoux se mv daan mbuoqc naaic, aengx gauh camv dongh mbuo gorngv jiex daaih wuov nzunc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux ninh nyei i dauh dorn se maiv taaih Ziouv weic zuqc ninh mbuo mienh dorh daaih buov ziec nyei orv ninh mbuo mv longc wuov deix orv zuoqc dongh waac nzopv zuqc haaix dorh faaux daaih nyanc duqv nyei, mv baac ninh mbuo kungx longc orv nyiemz hnangv, dorh mingh ninh mbuo ganh oix ziqv nyanc. Liuz Ziouv buatc gorngv naaiv deix i dauh dorn zoux nyei sic za'gengh waaic haic. Mv baac Ging-Sou aengx gorngv taux, mv baac Saa^mu^en se yiem Ziouv nyei nza'hmien gunv zoux gunv hlo. Naaiv bun cing gorngv, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih, mv baac Saa^mu^en nyei maengc se hlo jienv mingh, se mv maaih dorngx haih zoux bun ninh ndaamv-jauv haaix jangx ndiqv zuqc ndorpc. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mingh gorngv taux E^li caux ninh nyei dorn, mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor zoux, aengx maaih haaix nyungc sic cuotv liuz, ninh mbuo mauv taux wuov deix orv, buov ziec nyei orv dorh daaih ninh mbuo ganh ziqv nyanc. Mangc gaax E^li, Ging-Sou gorngv taux E^li za'gengh gox haic aqv. Ninh yaac haiz mienh gorngv ninh nyei i dauh dorn zoux bun I^saa^laa^en nyei zuangx mienh nyei nyungc-nyungc sic, yaac haiz gorngv ninh mbuo mingh bueix yiem wuov wuic dorngh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc fu-sux Ziouv nyei m'sieqv dorn. E^li ziouc gorngv mbuox ninh nyei i dauh dorn, Meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv nor zoux? Yie haiz zuangx baeqc fingx gorngv meih mbuo zoux nyei orqv sic. Yie nyei dorn aac, maiv dungx hnangv naaic. Yie haiz Ziouv nyei zuangx mienh zunh naaiv deix maiv benx nyei jauv buangv nzengc norm-norm dorngx mi'aqv. Se gorngv mienh zoux dorngc bun mienh, Tin-Hungh haih tengx ninh mbenc. Mv baac se gorngv baamh mienh zoux dorngc Ziouv, haaix dauh haih tengx mbenc? Haaix dauh haih tengx tov? Mv baac E^li nyei dorn mbuo maiv muangx ninh nyei die gorngv nyei waac, weic zuqc Ziouv zungv jiex hnyouv oix daix ninh mbuo. Wuov dauh dorn-faix, Saa^mu^en, gunv zoux gunv hlo, Ziouv a'hneiv haic ninh, zuangx mienh yaac a'hneiv haic ninh. Mienh muoz-doic aac, E^li naaiv deix i dauh dorn ndaam jienv mengh, ninh nyei diex yaac zoux sai mienh, ninh naaiv deix i dauh dorn yaac zoux sai mienh, yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv fu-sux Ziouv. Mv baac ninh mbuo maiv daan zoux dorngc nyanc orv nyei jauv, ninh mbuo aengx zoux dorngc weic zuqc ninh mbuo la'guaih mingh nziaauc, la'guaih mingh bueix ndau m'sieqv dorn, mv zeiz ninh mbuo nyei auv. Weic naaiv mv deix jauv sing buangv nzengc ninh mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo nyei dorngx. Haaix dauh yaac haiz, ninh nyei diex haiz naaiv deix jauv, ninh diex ziouc mbuox ninh mbuo mv dungx hnangv naaic zoux. Hnangv naaic zoux se mv horpc aqv. Mv baac ninh dorn mbuo yaac mv muangx lorqc, weic zuqc ninh dorn mbuo za'gengh waaic, waaic taux ndoqv. Liuz laaix naaiv deix waaic nyei sic, Ging-Sou gorngv taux Ziouv zungv jiex hnyouv oix mietc mv deix i dauh dorn. Mv baac Saa^mu^en wuov dauh dorn-faix gunv zoux gunv hlo, Ziouv a'hneiv haic ninh. Mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax, Hannaa daux gaux tov gu'nguaaz nyei ziangh hoc horpc haic Tin-Hungh nyei hnyouv se weic zuqc naaiv aqv. E^li yaac gox, ninh nyei i dauh dorn yaac zoux sic mv puix zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh aqv. Ninh mbuo zoux nyei waaic sic gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv nqaengc. Mienh zunh gau haaix ndau mienh yaac hiuv nzengc. Weic naaiv, Hannaa daux gaux nyei ziangh hoc tov naaiv dauh dorn daaih weic fu-sux Ziouv, Ziouv ziouc bun ninh maaih dauh dorn daaih, weic haih daaih div naaiv deix gong-mienh. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, mv gunv jiez gorn Ziouv a'hneiv nyei dorh mbuo daaih zoux ninh nyei gong, mv baac laaix mbuo ganh bun zuiz gunv jienv mbuo nor, mbuo nyei jauv naaic gunv zoux gunv aiv jienv njiec, gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Taux ziangh hoc Ziouv longc mbuo mv duqv, Ziouv oix zuqc aengx lorz ganh dauh daaih div mbuo. E^li nyei naaiv deix i dauh dorn fih hnangv nyei. Dongh ninh mbuo zoux ziqc zuiz Ziouv weic zuqc ninh mbuo oix zorqv orn nyiemz daaih ninh mbuo ganh ziqv nyanc, ninh mbuo maiv nyanc dongh mienh zoux ziangx nyei. Mv kang sic ninh diex zungv maiv donv ninh mbuo, mv baav ninh dorn mbuo. Daaih taux ninh mbuo daaih nziaauc jiex muangx nyei ziangh hoc, ninh diex gorngv ninh mbuo yaac mv muangx aqv. Weic naaiv, Ziouv cingx daaih oix zuqc mbenc naaiv dauh Saa^mu^en, yaac doix jienv Hannaa ganh yaac za'gengh hiuv haic Ziouv nyei hnyouv. Doix haic dongh Ziouv oix longc yietc dauh siang-bieiv, siang-douc waac mienh daaih yiem ninh nyei dorngx zoux ninh nyei gong. Mbuo zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv, daux gaux weic tov nyungc-nyungc ei Ziouv nyei za'eix yaac ei Ziouv nyei ziangh hoc se dongh naaiv. Liuz, maaih dauh Tin-Hungh nyei mienh yaac daaih lorz E^li yaac gorngv mbuox ninh gorngv, Ziouv gorngv meih nyei ong-taaix-ngaeqv zinh ndaangc, meih nyei ong-taaix-ngaeqv nyei zeiv-fun yiem I^yipv Deic-Bung, Faalo Hungh nyei zeiv-fun nyei buoz-ndiev wuov zanc, yie bun ninh hiuv duqv yie nyei mengh. Yiem I^saa^laa^en baeqc fingx mbu'ndongx yie ginv ninh mbuo cuotv daaih zoux yie nyei gong-mienh, zoux sai mienh, bun ninh mbuo yiem yie nyei ziec-dorngh fu-sux, bun ninh mbuo buov hung, yaac bun ninh mbuo yiem yie nyei nza'hmien zuqv efotv. I^saa^laa^en Mienh longc douz buov ziec fongc horc nyei yietc zungv ga'naaiv, yie yaac jiu bun meih nyei ong-taaix-ngaeqv nyei zeiv-fun. Meih mbuo weic haaix diuc mauv dongh yie paaiv mienh fongc horc caux buov ziec nyei ga'naaiv? Meih taaih meih nyei dorn gauh camv taaih yie. Yie ziouc zorqv yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, fongc horc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv gauh longx jiex nyei buonc uix meih mbuo ganh junc. Weic naaiv Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh gorngv, Yie laengz jiex ngaengc waac gorngv, meih nyei zeiv-fun caux meih nyei ong-taaix-ngaeqv nyei zeiv-fun oix duqv yietc liuz bieqc cuotv yiem yie nyei nza'hmien fu-sux yie. Mv baac ih zanc Ziouv gorngv, Yiem naaiv mingh maiv bun hnangv naaic aqv. Taaih yie wuov deix yie ziouc taaih ninh mbuo. Mangc piex yie wuov deix ninh mbuo zungv zuqc mangc piex. Mangc maah! Hnoi-nyieqc oix taux, yie oix daix meih nyei douh zong caux meih nyei zeiv-fun, ong-taaix-ngaeqv nyei zeiv-fun, ziouc maiv maaih yietc dauh ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Meih ganh nyei m'zing ziouc duqv buatc yie yiem nyei dorngx zuqc kouv. Maiv gunv yie zoux longx bun I^saa^laa^en Mienh, meih ganh nyei douh zong yietc liuz maiv maaih yietc dauh ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Yiem yie nyei ziec-dorngh dongh yie corc liouh yietc dauh meih nyei zeiv-fun, yie liouh jienv bun ninh hnyouv cietv nzauh betv njietv nyei yiem, nyiemv jienv taux m'zing zuqc mbuov mi'aqv. Meih nyei yietc zungv zeiv-fun doix zong ninh nyei ziangh hoc oix zuqc daic nzengc aqv. Meih nyei i dauh dorn, Hopv^ni caux Fe^ni^hatc, oix zuqc buangh nyei sic weic meih zoux jangx-hoc. Ninh mbuo i dauh oix juangc norm hnoi zuqc daic mi'aqv. Yie oix weic ganh liepc dauh ziepc zuoqv nyei sai mienh. Ninh oix ziux yie nyei hnyouv eix nyei zoux. Yie oix liepc ninh zoux zeiv-fun. Yie oix liepc ninh nyei zeiv-fun wuonv jiez daaih, ninh ziouc yietc liuz yiem yie nyei nza'hmien longc youh orn daaih wuov dauh nyei nza'hmien bieqc cuotv. Yiem meih nyei douh zong zengc njiec nyei mienh oix daaih baaix ninh yaac tov bun norm nyaanh caux norm njuov yaac oix gorngv, Yie tov meih liepc yie maaih buonc zoux sai mienh, weic bun yie haih duqv deix baav ga'naaiv nyanc. Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx Ziouv gorngv nyei waac, gamh nziex haic nyei waac. Haaix dauh gorngv laengz ndaam mengh gorngv zoux Ziouv nyei gong-mienh mv baac meih maiv ziepc zuoqv nyei zoux, mv gunv Ziouv yiem ong-taaix-ngaeqv ginv meih daaih zoux gong-mienh mv baac nzipc jienv daaih taux meih naaiv doic mienh, se gorngv meih zaangv jiex norm mengh, meih maiv ziepc zuoqv nyei zoux, Ziouv zungv aengx oix ginv ganh dauh, aengx oix liepc ganh dauh. Div dongh mbuo zoux nyei gong. Naaiv mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh za'gengh oix zuqc faix fim. Maaih ziex nyungc dongh wuov gamh nziex haic nyei sic haih cuotv daaih, weic zuqc mbuo nyei maengc maiv cing-nzengc, maiv puix Ziouv heuc mbuo daaih zoux ninh gong-mienh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc aengx gorngv. Zoux nyei zuiz yiem yie hnyouv hnamv nyei sic leih go Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex yiem yie hnyouv tengx yie heh nitv fatv yiem Ziouv ninh nyei nza'hmien. Tov Ziouv guangc yie yiem hnyouv nyei zuiz. Meih zinh nyaanh leih go Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh mienh mingh lorz nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maaih hiuv njang hnoi nyei sic hnangv haaix nor oix zuqc daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx zuqc gaanv nyei maengc mingh wuov tin-dorngh, maiv maaih dorngx kaux yiem wuov siouc kouv. Meih zinh nyaanh leih go Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh mienh mingh lorz nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maaih hiuv njang hnoi nyei sic hnangv haaix nor oix zuqc daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx zuqc gaanv nyei maengc mingh wuov tin-dorngh, maiv maaih dorngx kaux yiem wuov siouc kouv. Mienh muoz-doic aac, naaiv E^li nyei maengc, ninh zoux sai mienh, ninh nyei dorn yaac zoux sai mienh. Yiem zinh ndaangc dongh wuov Yiutai Mienh yiem I^yipv Deic-Bung biaux cuotv nyei ziangh hoc, Ziouv ganh ginv naaiv fingx mienh cuotv daaih zoux ninh sai mienh, bun ninh mbuo yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv fu-sux Ziouv, tengx benx mbu'ndongx mienh div yiem Tin-Hungh caux baamh mienh mbu'ndongx. Mv baac ih zanc ninh mbuo maiv ziepc zuoqv nyei zoux. Ging-Sou gorngv, meih taaih meih nyei dorn gauh camv taaih yie. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh aac, meih mbuo buatc fu'jueiv zoux mv horpc, meih mbuo za'gengh oix zuqc hatc taux njiec, wuotv taux daaih. Se gorngv meih mbuo mv za'gengh nyiemc zien nyei zoux, sueih mbuo nyei fu'jueiv dorngc ndongc haaix ndo yaac baac, hnangv maaih deix fu'jueiv faix nyei ziangh hoc hoqc mingh nimc ga'naaiv daaih, mbuo yaac mv ko lo, mbuo yaac buatc ninh mbuo haih zoux, mbuo corc a'hneiv corc ceng ninh mbuo. Dieh hnoi hlo daaih, ninh mbuo mv zorqv diqv dien hnangv, nzunc ninh mbuo zoux camv, gunv zoux gunv camv jienv mingh. Zoux zuiz nyei ziangh hoc jiez gorn se zoux diqv dien, zoux liuz buatc mv benx haaix nyungc, daamv ziang naaic gunv zoux gunv hlo, gunv zoux ziang naaic zoux domh zuiz mi'aqv. E^li nyei naaiv deix i dauh dorn yaac fih hnangv. Tin-Hungh se daaih gorngv, meih taaih meih nyei dorn gauh camv yie, weic naaiv yie oix zorqv meih mbuo cuotv. Yaac naaiv jiex mbuo nyei douh zong, mbuo nyei zeiv-fun zeiv-faqv mv maaih yietc dauh haih duqv yiem yie nyei nza'hmien fu-sux yie aqv. Tov Ziouv tengx mv dungx bun mbuo benx naaiv nyungc domh mienh. Mbuo zuqc za'gengh gamh nziex Ziouv. Ninh gorngv mbuo ganh, douh mbuo ganh duqv longx daaih weic naaiv, se haaix jangx dorngx Tin-Hungh zorqv wuov I^saa^laa^en Mienh fongc horc nyei ga'naaiv yietc zungv daaih uix mbuo ganh junc nzengc. Mbuo duqv nyanc duqv hopv, mbuo duqv nyanc longx nyei. Liuz naaiv mbuo bangc yie nyei mengh duqv nyanc, mv baac mbuo maiv ziepc zuoqv nyei zoux yie nyei gong-mienh. Se gorngv haaix dauh taaih yie, yie ziouc taaih ninh. Haaix dauh mangc piex yie, wuov dauh zungv oix zuqc mangc piex. Ninh gorngv, ziangh hoc aav lamh taux aqv. Meih nyei douh zong yietc zungv naaiv ziouc maiv duqv zoux yie nyei gong. Se gorngv mbuo taux norm ziangh hoc Ziouv hnangv nor gorngv mbuox mbuo nor, mbuo hnangv deix nor yiem, hnangv deix nor ziangh aqv. Ziouv gorngv, Ziouv ganh oix weic ninh ganh liepc yietc dauh ziepc zuoqv nyei sai mienh, dongh waac haih ei Ziouv nyei hnyouv, ei Ziouv nyei za'eix zoux wuov dauh. Dongh wuov dauh ninh oix liepc wuonv nyei jiex daaih, liuz yietc liuz longc youh orn daaih wuov dauh nyei nza'hmien ziouc bieqc bieqc cuotv cuotv yiem Ziouv nyei nza'hmien zoux gong. Ziouv hnangv nor gorngv mbuox E^li, ninh longc mienh, longc yietc dauh mienh douc naaiv deix waac daaih mbuox E^li. Naaiv se benx gamh nziex haic nyei jauv. Mbuo mv dungx duqv daamv gorngv, ov, mbuo sienx Tin-Hungh naaic zoux haaix nyungc yaac duqv nyei. Mbuo sienx Ziouv naaic, mv zuqc gec haaix nyungc, mv zuqc simv haaix nyungc. Mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc, hemx fu'jueiv yaac maiv doic hemx. Sienx daaih nzunc naaic, mbing dorn yaac maaih, haaix nyungc yaac maaih, haaix nyungc waac dongh wuov mv benx nyei waac mbuo hemx nzengc. Fai maaih deix mienh, mbuo zoux njaaux leiz nyei fin-saeng, mbuo ganh benx daauh dauh, benx da'yietv baan, da'yietv doic mienh. Ziouv heuc mbuo daaih zoux ninh nyei gong, liuz mbuo ziepc zuoqv nyei zoux nyei fai? Mbuo nyei gong, da'yietv nyungc gong longc jienv haic nyei gong se goux mangc mbuo nyei hmuangv doic, goux mangc mbuo nyei fu'jueiv. Maiv zeiz gorngv mangc jienv Ging-Sou zunh, mangc jienv doz zunh, kungx gorngv taux kuv fienx nyei jauv hnangv, mv baac meih mv mangc meih nyei hmuangv doic. Meih zunh kuv fienx, meih cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, tengx laangz zaangc nyei mienh, mv baac meih zorqv meih ganh nyei hmuangv doic bungx ndortv bungx lorz nzengc mingh. Hnangv nor se weic meih zorqv domh gong patv ndortv mingh. Ziouv oix bun mbuo ziux goux mangc mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo duqv daaih nyei fu'jueiv naaiv benx Ziouv bun daaih nyei zingh nyeic. Weic naaiv mbuo zuqc hietv hnyouv nyei zoux, hietv hnyouv nyei njaaux fu'jueiv, maiv zeiz sueih binc ninh ganh. E^li nyei i dauh fu'jueiv zoux gau mengh za'gengh waaic nzengc. Zorqv ninh diex nyei mengh bungx ndortv, zorqv Tin-Hungh nyei mengh bungx ndortv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih gorngv, ninh mv longc aqv. Yangh naaiv jiex ninh mv oix longc E^li nyei douz zong zoux aqv. Ninh oix ginv yietc dauh dongh waac ninh mangc daaih horpc nzengc ninh nyei hnyouv, se dongh haaix dauh? Saa^mu^en wuov dauh dorn. Ziouv buatc nzengc nqa'haav hingv nyei sic, ninh buatc nzengc mv deix i dauh dorn, mv deix i dauh sai mienh zoux nyei jauv laih hlopv haic. Ninh nyei diex yaac noic mv duqv. Weic naaiv Hannaa daux gaux doix zuqc Ziouv qiemx zuqc gong-mienh nyei ziangh hoc, Ziouv ziouc za'gengh bun ninh aqv. Ziouv a'hneiv haic Saa^mu^en. A'jang wuov Ging-Sou gorngv, Ziouv a'hneiv haic Saa^mu^en, mienh camv yaac a'hneiv haic ninh. Ninh faix nyei ziangh hoc ninh yiem jienv Ziouv nyei buoqc zaangc nyei dorngx hlo daaih. Ninh mv gaengh hlo benx mv baac Ziouv buatc nzengc Saa^mu^en nyei maengc. Mienh muoz-doic, Ziouv gorngv haaix dauh taaih ninh, ninh ziouc taaih wuov dauh. Haaix dauh mangc piex ninh, wuov dauh yaac zuqc mangc piex. Ih zanc meih nyei hnyouv naaic meih haiz Tin-Hungh nyei jauv. Meih zanc-zanc gorngv meih sienx. Meih zanc-zanc muangx haiz Ziouv nyei waac. Meih nyei hnyouv gu'nyuoz meih haiz taaih Ziouv nyei fai? Fai haiz mangc piex, fai haiz mv zeiz mbuo nyei jauv, mv zeiz mbuo nyei sic? Ziouv haih taaih faaux, Ziouv yaac haih zatv njiec. Mbuo mv dungx bangc Ziouv nyei mengh lorz nyanc, mv dungx bangc Ziouv nyei mengh nduov mienh nyei nyaanh, mv dungx bangc Ziouv nyei mengh nduov mienh nyei ga'naaiv. Naaiv za'gengh gorngv zaqc nyei, weic zuqc maaih haih maaih naaiv nyungc mienh, za'gengh zien maaih. Dauh baav mienh za'gengh haih gorngv waac. Dauh baav mienh za'gengh dorng jienv mienh haih gorngv waac ndongc wuov kuh muangx. Mv baac se gorngv mv zeiz dorng jienv mienh camv nyei ziouc meih caux ninh nziaauc fai meih buatc ninh nyei maengc, meih ziouc hiuv gorngv dauh mienh se mv zeiz dongh dauh mienh. Dauh baav mienh yiem wuov wuic gu'nyuoz, mbuo buatc benx yietc dauh kuv fin-saeng, mv baac za'gengh zien maiv zeiz. Ninh ndaam jienv Tin-Hungh nyei mengh, weic zuqc Tin-Hungh nyei mengh se haih zoux bun mienh taaih mbuo. Tin-Hungh nyei mengh se haih njaaux mbuo mienh taaih dongh waac benx ninh nyei mienh wuov dauh. Mienh taaih mbuo fin-saeng se mv zeiz laaix mbuo haih haic, mbuo guai haic, mbuo cong-mengh longx wuonh zaang hlang haic. Mienh taaih mbuo se weic zuqc mienh mangc jienv Tin-Hungh taaih mbuo. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc faix fim, hnangv deix nor tengx Tin-Hungh zaangv mengh, hnangv deix nor maaih maengc weic aengv taux Tin-Hungh nyei njang. Mv norm dorngx nor oix lengc jeiv nyei mbuox mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh mv deix, mbuo gauh oix zuqc faix fim. Mbuo hnoi-hnoi maaih waac, hnoi-hnoi maaih sic, hnoi-hnoi muangx naaiv muangx wuov liuz, mbuo maiv oix naaiv maiv oix wuov, maiv oix wuov dauh maiv oix wuov dauh weic haaix diuc? Weic zuqc naaiv mbuo ganh ei mbuo nyei apv eix zoux daaih zeiz nyei saah. Mbuo mv dungx zoux cuotv taux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zorqv mbuo nyei mbuox sortv guangc nzengc, zorqv mbuo nyei douh zong nyei yietc zungv gong zorqv nqoi nzengc, baeng nzungh cuotv nzengc mingh aengx zorqv siang-mienh daaih. Mbuo mv dungx zuov taux norm ziangh hoc. Taux norm ziangh hoc naaic mbuo za'gengh mv haih goiv aqv, goiv maiv nzuonx daaih, zoux maiv hingh. Mbuo oix zuqc zanc-zanc zaah mangc jienv mbuo ganh. Mbuo zoux dorh jiu-baang nyei mienh, mbuo zoux ndau waac lingh bieiv, mbuo zoux ndau waac mienh gox mienh, mbuo zoux njaaux leiz nyei mienh. Ging-Sou yaac gorngv njaaux leiz nyei mienh oix zuqc siemv aengx gauh hniev ndau waac maiv njaaux nyei mienh. Hiuv duqv camv nyei mienh oix zuqc liuc leiz gauh camv dongh maiv hiuv nyei mienh. E^li nyei i dauh dorn caux ninh yietc zungv Ziouv gorngv yaac naaiv jiex Ziouv maiv longc aqv. Weic zuqc ninh mbuo bangc Ziouv nyei mengh, bangc ndau waac mienh hnamv Tin-Hungh dorh daaih fongc horc nyei ga'naaiv uix ninh mbuo ganh junc nzengc. Ninh mbuo bangc naaiv douh ganh duqv longx, douh ganh duqv kuh yiem kuh nyanc, douh ganh duqv maaih ga'naaiv kuv nyanc, mv baac ninh mbuo mv jangx taux Ziouv nyei mengh yaac mv jangx taux Ziouv nyei mienh. Naaiv se maiv horpc Ziouv nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih zoux nyungc-nyungc weic taaih Ziouv, maiv zeiz weic mbuo ganh oc. Hnangv naaic baengh orn nyei yiem jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Loz-hnoi mv gorngv daaih, mbuo Iu-Mienh mbuo duqv bun nzaanx, yiem mbuo Iu-Mienh ziouc koiv jienv mingh, mingh hnyouv maiv longc daaih. Baamh ziouc yangh gaengh taux ngaanc, mbuo maaih lamh kaux zingh hauv sieqv saeng. Maaih maengc nyei mienh cuotv daaih, ziex dorh kuv mienh zuqc leiz baamh gen. Weic laaix meih hiuv njoux Ziouv cingx duqv dorh naanc ndorm mbuo nyei lauh. Sieqv mienh daaih mangc jienv ngorc, mbuo nyei duqv nyaanh dorh mingh sai njang. Aengx zuqc mingh lorz hnyangx-laangc, laangz horngc huaax njang maiv lamh kaux dorngx. Iu-Mienh za'gengh dorh naanc jangx taux loz-hnoi ziouc Saadaan hoic mbuo. Loz-hnoi yaac mv gorngv daaih, mbuo Iu-Mienh mbuo duqv bun nzaanx, yiem mbuo duqv Iu ziouc koiv jienv mingh, mingh hnyouv maiv longc daaih. Iu-Mienh mbuo gengh dorh nzauh, mbuo maaih lamh kaux weic laaix Saadaan. Hnoi-hnoi buonv hnoi jienv mbuo, ziouc taux haaix zanc yiem hnoi duqv sung. Ih hnoi bangc kouv Yesu, yie taux baamh gen daaih tengx mbuo benx sung. Ih hnoi mbuo duqv njoux Ziouv, mbuo yaac zuqc kaux yiem naaiv jiex mingh. Tin-Hungh ziouc kouv jienv mbuo, maiv bun mbuo haih buangv kouv jiex ndaangc. Loz-hnoi yie mbuo dorh naanc, mv baac ih zanc mbuo yietc liuz baengh orn. Loz-hnoi mv gorngv daaih, mbuo Iu-Mienh mbuo duqv bun nzaanx, yiem mbuo duqv Iu ziouc koiv jienv mingh, mingh hnyouv maiv longc daaih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.